Bon apremidi, i toultan en plezir pour mwan prezant ou nou bilten milye lazournen. Byenveni pour swiv sa enn bilten pour sa Merkredi le 3 Zen. Pour konmanse, nou vwar bann gran tit. Lasanble Nasyonal pe diskit lo en prozedlwa ki Vis Prezidan in prezante bomaten pour aboli lalwa ki'n etabli sistenm award nasyonal. Osi dan Lasanble Nasyonal, Minis ki responsab pour gouvernman lokal in donn en mizazour lo plan dirzans bann distrik e osi lo sa platform rezyonal ki pou ganny enplimante an ka dezas. E aletranze, Lanmerik e Iran in lans bann nouvo latak anmenmtan ki negosyasyon antre zot i reste paralize. Nou aprezan vwar nou bann size an detay. Ozordi, Lasanble Nasyonal pe diskit lo prozedlwa pour aboli lalwa ki permet Prezidan Larepiblik donn bann award lo nivo nasyonal. Se Vis Prezidan Larepiblik, Sebastien Pillay, ki'n prezant sa prozedlwa devan Lasanble. Letan i ti pe eksplik rezondet sa desizyon gouvernman aktyel, Vis Prezidan Pillay ti dir ki ti annan plizyer konsern avek sa lalwa ki ti ganny eksprimen moman ki ti pe pase dan Lasanble Nasyonal an 2002, e menm apre dan lafason ki sa lalwa in ganny striktire. Enn bann eleman ki'n raise plis konsern dan lafason ki nou assess sa lalwa teknikman, se an se ki konsern rol ki Prezidan Larepiblik dan lenstans ki Sesel i en pei ki annan en kad egzekitif e ki Prezidan i li menm met tou le trwa sapo, savedir Sef Deta, Sef Legzekitif e Komandan Sef Lafors Defans, i fer ki sa lalwa i depan antyerman lo veto oubyen lo desizyon Prezidan Larepiblik, menm si i annan kreasyon en komite ki Prezidan li menm i chancellor sa komite. Sa i vedir ki pour dir pour en dimoun ganny en award, finalman se Prezidan li menm ki bezwen aprouve. Prenon kont polarizasyon politik ki egziste dan nou pei e lafason ki nou pei in striktirelman ganny zere an relasyon avek politik, i fer ki sa politik pa zanmen tro lwen avek lafason ki sa award i ganny zere. Sa i kree en kondisyon dan li menm ki abnormal. En award nasyonal i bezwen ganny donnen lo en platform ouver. Savedir en platform non partizan ki konsider tou bann eleman kan en dimoun i bezwen ganny sa award. Sa ki'n arive, Mr Speaker, an relasyon avek sa lalwa mannyer ti ganny kree, i pa leka. Sa ki fer, se ki ler ou regard bann provizyon sa lalwa, i donn bokou pouvwar Prezidan Larepiblik pour li fer bann desizyon an relasyon avek conferment sa award e si oule, pour li menm li deside finalman lekel ki pou retir sa award avek, si i santi pour dir sa dimoun i bezwen ganny retire sa award ki'n gannyen. I annan konsern osi eksprimen par bann manm sa komite an relasyon avek bann rekomandasyon ki zot menm zot in fer dan lepase, kot en veto ki ganny donnen par Prezidan Larepiblik an relasyon avek son rol konman Chancellor, ki'n pran desizyon pour pa confer serten award lo serten endividi, parey ti'n ganny prekonize par sa komite. Malerezman, nou ti ava annan en loportinite pour nou fer parey lezot pei in fer, tel konman Ostrali, pour nou kree en sistenm donn en award nasyonal ki totalman non partizan e kot Leta son sel rol se donn solemnite sa lokazyon. Savedir, pour donn sa endorsement Leta finalman ler sa dimoun pe ganny conferred sa award par pli o lofis dan pei. Langleter, parey nou konnen, i annan son sistenm knighthood, e Lanmerik i annan son sistenm award ki relye sirtou otour bann servis dan kad militer oubyen dan kad sivil, atraver ki zot ganny bann award. Malerezman, pour Sesel, nou pa'n al dan sa direksyon. E nou'n swazir en direksyon diferan. Me en lot pwen ki'n raise serten konsern ler bann teknisyen e nou'n assess sa Bill dan son totalite, nou'n vwar osi the conferment of bann premye award, enn bann premye award, e sa se Medal of the Republic of Seychelles, ki ganny mete lo Prezidan Larepiblik. Mr Speaker, konman en parti ki progresiv e konman en parti ki santi pour dir nou bezwen revwar kad politik e revwar lafason ki keksoz i ganny fer Sesel e anmenn en pli o transparans e zerans endepandan bann diferan lenstitisyon, i neseser pour retir bann eleman politize otour bann striktir nasyonal ki anver, si oule, en reward nasyonal oubyen travay ki an relasyon avek ou pei spesifikman. Se pour sa rezon ki nou'n vwar li en pe drol ki enn bann premye award ki'n ganny donnen se lo ansyen Prezidan li menm ler sa lalwa ti pase. Mr Speaker, dan sa repeal nou'n protez lefe ki bann award ki'n ganny donnen pou reste parey zot ete. Apre tou, zot ti ganny donnen par Leta Sesel, e konman Leta Sesel, nou bezwen respekte ki Leta Sesel ki ti donn sa bann award. Me, malerezman, nou pa santi ki sa striktir aktyel i enn ki adekwat, oubyen ki i tro polarize pour le moman, alors nou'n deside ki nou pou bezwen repeal sa lalwa devan Lasanble Nasyonal. En lot pwen enportan, se ki sa lalwa i fer provizyon pour conferment sa award avek en lot sef deta oubyen en lot digniter etranze lo en serten baz ki sa i kapab ganny etabli. Mr Speaker, sa dan li menm i raise en sitiasyon oubyen konsern nasyonal. Ler ou annan en national award e ou le donn li sa nivo lenportans ki ou pe donnen, e ou kree bann kondisyon pour reward dimoun baze lo ou prop desizyon, kot personn pa kapab challenge sa desizyon, then Mr Speaker, ou pou osi undermine rol ki sa lalwa li menm li bezwen zwe. Se alors, Mr Speaker, ki gouvernman in pran desizyon pour li anmenn en repeal sa lalwa devan Lasanble Nasyonal ozordi. Minis responsab pour gouvernman lokal, Evelyn Rose, in donn en mizazour dan Lasanble Nasyonal lo plan dezans bann distrik e osi lo sa platform rezyonal ki pou ganny enplimante an ka dezas. Se MNA Plaisance, Claudette Louise, ki ti anmenn sa kestyon dan Lasanble yer. Lo sa ki konsern regional platform, i en mekanizm ki ranforsi kordinasyon, preparasyon, partaz lenformasyon e sipor mityel ant bann distrik ek bann lazans konsernen. Sa platform pa'n aktiv pour detrwa lannen. Minister pou reentrodwir e ranforsi sa striktir anliny avek National Integrated Emergency Management Plan, me avek district team ki fek reganny etabli, i annan reprezantan sorti dan tou minister e lazans konsernen. O moman ki sa legzersis i konplete, i pou responsabilite sa district team pour fer en revi lo son contingency plan e met son bann loperasyon preparasyon e evakyasyon azour ek realite zot distrik ozordi. Kan revizyon bann district contingency plan pou terminen, Minister ansanm avek DRDM pou organiz bann legzersis o nivo distrik pour evalye preparasyon operasyonnel, mekanizm kordinasyon, sistenm kominikasyon e kapasite pour reazir lo nivo lokal e osi lo nivo nasyonal. Tou an prenan kont bann leson ki nou'n aprann dan bann ka dirzans e dezas ki'n pase. Eski sa revizyon pe ganny fer an lyezon avek lezot minister e prenan kont ki sak minister i annan son contingency plan, parey Minister Lasante, parey lekol, eski sa contingency plan final i pe enkorpor tou sa minister ansanm pour vin en sel? Zot pou bezwen aziste zot contingency plan dapre zot realite ozordi pour met li azour. Me definitivman, sak minister oubyen bann lazans konsernen, lekol, lopital, tousala i bezwen tonm anliny pour fer sir ki i kapab annan en bon kordinasyon letan i annan dezas. Kan ki DRDM i antre dan zot contingency plan? DRDM li, i zwe en rol konman antite sipor e kordinasyon, e zot responsab pour siport mobilizasyon resours e mekanizm ki kapab neseser pour laplikasyon bann direktiv nasyonal pour emergency response. E i pa vedir ki DRDM i annan tou lekipman. Sak distrik, sak regional platform i bezwen vin ansanm dapre resours ki zot annan pour zot kapab siport kanmarad. Minis responsab pour Finans, Pierre Laporte, in dir ki kontribisyon ki travayer etranze pou fer anver fon pansyon pou ede ki travayer i ganny peye pansyon a laz 63 an. Minis Laporte ti dir sa yer pandan sesyon demann kestyon kot MNA Beau Vallon, John Hoareau, ti anvi konnen kan e konbyen bann etranze pou peye an term kontribisyon dan fon pansyon. Pandan sa peryod ki kontribye fon pansyon, fon pansyon i pran osi sa bann kontribisyon, i envesti. I envesti dan short term, parey treasury bill, i envesti dan long term, parey building. So, mon prezimen ki Pension Fund, son investment group, son investment committee, i annan investment strategy ki pou pran kont, i pou reviz son investment strategy, pou demann son lekor, me nou pou annan sa pool fon ki bann travayer etranze pou, bon, si i annan en peryod on average ki nou war, dimoun i reste pour 4 an, 5 an, i a pran en desizyon ki mannyer i pou envesti sa larzan pour fer ki ler en dimoun i kontribye apre i ale, fon pansyon i still benefisye atraver investment lo son larzan. E en keksoz ankor ki detrwa dimoun i demann mwan, i dir mwan, be be bann travayer etranze pa ale. I pou ale, selman toultan i annan lot ki pou vini. Akoz parey nou konnen Sesel ozordi, nou bezwen travayer etranze. Nou en pei ki ozordi annan apepre, alor, 20, 25 mil expatriate workers, e nou bezwen aksepte ki sa pou kontinyen ogmante. Si nou pran par egzanp popilasyon, krwasans, to krwasans popilasyon ki mon krwar 1, 2%, e ler ou get krwasans ekonomik ki 3 a 5% a long term, dizon, i pou toultan krwasans ekonomik pe grandi pli vit ki popilasyon. Sa i vedir pou bezwen ek letan annan en pli gran lekar dan kantite travayer etranze ki pou vin Sesel. So, a la long term, menm si travayer etranze pou ale, pou toultan annan sa pool ki pou feed ou sa larzan ki travayer etranze pou peye. Eski sa pa pou fer ki pri lavi pour sa bann servis ki sa bann lakonpannyen pe ofer, ki sa bann dimoun i pe travay lo GOP, i pa pou fer ki pri lavi pou monte Sesel? Nou pou konsidere ki anplwayer pa pou peye. Parey nou konnen, fon pansyon, mwan konman en anplwaye, mon peye, mon anplwayer ki gouvernman i pey osi pour mwan, apre si mon le mon pey volonter. Travayer etranze, nou pa pou demann anplwayer pour zot kontribye. Alor pou napa en lenpak lo zot. Lenpak i pou lo sa dimoun li, e menm travayer etranze i ava deside si i le kontribye the minimum ouswa siplemanter. So, pou napa, mon pa war kote pou annan en lenpak lo biznes kan sa anplwayer pa pe incur okenn extra cost. Kote Seselwa i benefisye ladan? Parey in ganny dir, eski laz pansyon i desann, sa i fer li ganny son larzan en pe pli boner? Eski sa ki sa 168 milyon ki nou ava anmase dapre kalkil, i ava fer ki prezan sa Seselwa i pa bezwen tir nanryen lo son saler pour met laba, me otomatikman sa 168 milyon i sibvansyonn li, en legzanp, pour li anmenn plis larzan dan lakour? Oubyen eski sa 168 milyon par an, sa i pou fer ki zis fon pansyon, son latet i pa la ou delo, e tola tola la, ziska Sa pa pou ganny servi pour sibvansyonn okenn Seselwa, akoz tou dimoun pou pey menm rate, si nou aplik sa. Dezyenmman, si fon pansyon i pa la ou delo, etsetera, nou pou fer sir konman gouvernman ki zanmen nou konpromet soutenabilite fon pansyon. Trwazyenmman, eski nou pe al dan direksyon servi sa konman en zouti pour nou kapab redwir retirement age? Sa i bi prensipal kote nou pe ale. Resaman, Minis pour Ledikasyon e Devlopman Resours Imen, David Pierre, ansanm avek son lekip, in al vizit bann etidyan ki pe etidye kot bann liniversite Malezi. Minis Pierre i dir in vwar li neseser pour vizit sa bann etidyan, pour donn zot sa sipor e ekout bann konsern ki zot annan, pour kapab adres li avek sa bann liniversite. Parmi bann konsern ki bann etidyan in fer resorti ti lo lasirans. Nou ti konstate pour dir petet nivo lasirans ki zot ti pe gannyen, kouvertir ki zot ti pe gannyen, pa ti neseserman sifi. E nou'n fer gran konversasyon ek tou liniversite pour nou improve sa kouvertir lasirans ki zot ti pe gannyen par plis ki 100%. A plis, mon repete, par plis ki 100%, right? E nou'n more or less successful ladan. Me ki nou'n osi fer, nou'n kit, nou annan en konsil laba, ki'n la dan meeting avek nou, ki'n siport nou. E tou bann keksoz ki'n outstanding, nou'n donn li sa posibilite pour li kontinyen konversasyon, pour fer sir ki nou ganny en solisyon. Sa ti osi nou dernyen size pour sa enn bilten. Mersi pour swiv. Mon swete ki ou apremidi i ava enn tre agreab.